Tatoli IP, Ajénsia Notisioza Timor-Leste. Publika notísia ho lian Tetun, Inglés, Portugés, Indonézia. Ho karakter multimédia, multikanál, multiplataforma no multitarefa. Hodi sai trendsetter, clean house no fonte de referénsia. Liuhusi informasaun. Rigór. Akurásia. Independente. Izenta. Klareza no integridade. Bazeia ba natureza, rapidez no rigór. Ba interese Estadu no públiku. Ho komponente notísia, empodera, eduka, fó naroman no nasionalizmu. Nesesita husi públiku utilizadór informasaun iha eskala nasionál, rejionál no internasionál.